Motha, mane Tipra Motha ni sibilung thwi kwrwi mane ang tini ani Rothindro nini bahanokjwkni bwsala ang bai. Tangkha oro jaga bo building, tei kaisa khe boni khud jaga o building tangkha, tei kaisa khe khud bwtak bwkra bai tongmani tinta, tinta nok dala mangno, boni tongmani khe tin tala tei khe dui tala mangno tangkha. Miracle abo burasa latha manma hai, agi kerang kotorma khwnama hai. Burasa latha mankhe horsa uno wngdi hwnkha khe dui tala, panch tala mai bebak wngma hai, o 4 bosoro o burasa latha manma hai wng thangbaikha. Abo corruption ni bagwi. Kok kwrwi chini Tiprasa ni corruption khai phano MLA wng phano bo corruption pho khaikha, khaithung chwng aboni obijog khai. Phiya tini sanani baidho mangmani wngkha khe, feedback rwmani wngkha khe, Bubagra chini Tiprasa ni bagwi bini khud rang puisa khibiwi, tini o thuya chaya khainai, bo bwswk boni time jorano rwinai, tini o hopung sapung chini o Tiprasa ni thansa ni khorang tisama jaga bo tini Jamatia ang omo hai wngwi maya hwnwi samani no ang tini belai lachikha hai se takhurok. Bo tini khoroksa MLA Jamatia no bung naiwi ang khoroksa MLA ang saksano torjak hwnwi sakha khe tini o kokno ang tini o press media ni bwskang phaina kokno tini ang sanani kunu nangla khamung. Phiya oro bo Jamatia hwn kok sama jaga ang khoroksa Rothindra Jamatia din salsa o nini bagwi ang Ompi, Twidu joto jaga o thangwi kok pirjak, samung khaijak. Aboni bagwi tini nini thani o hamjagwi no nini bagwi kaham wngna bagwi bwskango abo hai wngma khe chaya hwnwi kaisa takhuk ni hisabe no ang tini o kok sana muchugo. A nwng Jamatia hwnwi kok namani no, oro Bubagra Jamatia ya, oro no Debbarma ya, oro no Rupini ya, oro ni o Chakma biya, chwng joto no Molsom ya kaitor thansa hwnmani jaga o, no oro Jamatia ang manya hwnwi samani, abo belai nini no abo kok chaya viral sara Tiprasa o, abo belai ni chaya wng thangkha. Nono Tipraland ni kok tisa rwi borok vote rwi rohormani, Jamatia ni kok tisa rwi borok vote rwya. Abo number one. Number two wngkha khe tei kisu swkang abo tak viral wngwi tongo. Chini oroni khoroksa Tripura hani bwrwi wngwi ni Jamatia o haino. Bo wngkha khe Jamatia hin direct saya, abo swbaini kok sana, abo sai tongkha norok muitu mana bwrwi khoroksa bukhuk PK PK Patal Kanya Jamatia. Belai ang aboni muitu mankha khoroksa borok, ani nokni borokno, bo khoroksa Krishna bai Kongsoni kahini no sai khna rwkha. Kongso bo boni nokni bahanokjwkni bwsala Krishna, boni o tei ha saka o tei rajotwo kebo se chwla ma ta bachai lang thung hwnwi nai chwla bwsa achai khe se bwthak bo hwnma hai. Omo hai kahini hai wng tongo. Kongso mama hini hakhe no ang waisuk waisuk khe ma samani hai wngjago. Bahai khe ang khe boni nokni borok si tini Simalwng Tipra Motha khaini Simalwng kunu thikana kwrwi mano, ang khoroksa Tipra Mothani neta wngwi tongo. Khoroksa sara Tripura o neta wngwi nai samung khai tongo, eba dophani samung khai tongo, Bubagrani thansa samung khai tongo. Tini ang nini thani o ani Simalwng ano hwnkha, mane Tipra Mothani Simalwng thwi kwrwi mane ang tini ani Rothindra nini bahanokjwkni bwsala ang bahaini Simalwng thwi kwrwi mo hai ani sak sana ang khatok hai mangjakha. Aboni ang tini feedback rwnani muchungo. Ang le sabo? Ang le sabo tini o ani Simalwngno nwng sabo thikana kwrwi ba thwi kwrwi Simalwng jaga kwrwi hin sanai mane nwng bo ohongkar norok wngkha ang sai mano BJP party belai ohongkar party belai no uanama singsa party borok development ni kok sainai corruption no belai thango phiya bwskang salo a corruption rok a development ni kok sama rok no abo Tiprasa bebak thansa tongo Bubagrani a juar no kebo than abo kebengwi manai kebo kwrwi. Nwng tribal minister kaham khe tongdi, kaham khe samung khaidi, tei tin na tal, tal thamni bisingo nini bagwi chwng kuno no energy wngjaya. Hai phano Tiprasa no twinai bukhuk hamya perkha khale chwng thansa ni kok kebono hamya khna musuya, hai phano bini feedback rwna bagwi chwng jephru ready tongo. Feedback rwnai jeno phano, nwng MLA phang tongthung, mukhyamantri phano, pradhan mantri phang tongthung, world ni president phang tongthung, je Tiprasa Bubagrani thansa ni khorang ni ta kebengwi bachanai. Ani khub je phano tongthung feedback rwna bagwi chwng bwskang khakla party wi chwng bwskang khakla chagwi chwng himna ready tongo. Aboni bagwi ang tini kok kwbang sa thangya, ang norok tei waisa interview rwna thang khe nok kaisa MLA ba ta tribal minister Rampada bai ang nokni borok, soyung nokni borok bahai khe phelai norok jodi ni specially ang interview talk show no ringkha khe ang ready tongo reply rwnani. Tini aswk jora kolok ang naiya, abono ang tini sana muchugo, kebo Bubagrani samung tang thani o, kebo bubagrani jeta thansani o, oro Jamatia pho Debbarma pho sentiment khainai, oro tato bulangthok, tobo khangkhe chini siklarok, YTF, TWF, Tipra Motha, sara Tripura o chwng jotono 19 dopha, chwng joto thansa o thang tongo. Bubagrano norok shoot khainani swkang khe, chwng bubagrani thani norok sokna swkang, chwng bwskango khakla patiwi khakla dophe alwi chwng thwinai. Aboni chini kok paithak, kok kwcharmung, aswkno kok sainai, ani kokno mwthakha, jotono khulumbai khe hambai. Mani, phiya chini Jamatia bisingno omo hai, je kunu controversy khlainani kaisa yaphang hai wngwi tongo, kaisa nokphang hai wngwi tongo. Aboni ang khoroksa Jamatia wngwi nai, ang tini ang khub no omono lachikha, tei suru Jamatia kwbangma Jamatia intellectual borok omono lachikha. Aboni bagwi bo tamo khaikha, CM jephuru bo CM masanani phuru je chwng je chini jeno chwng ma nainai, dino ma khaknai. Ang jephuru kokno khna phuru je tamono je hwnkha, di tamono hwnkha ang buchiliya. Phiya ang jephuru je ni kok tongkha Jamatia, di ni kok no wngkha Debbarma. A Debbarma no ma noknai, je no chwng ma tisanai hinwi CM ni thani samani. O kokno ang khnawi tini feedback rwnani muchungo. O jaga o tabuk nwng Jamatia Debbarma hwnwi nai tini a Patal Kanya bo omo kheno divide and rule khlainani policy belai no panjalwi samung khlaikha bo success wngliya. Tini khoroksa MP ni MLA wngwi nai, public ni representative khoroksa, public ni hamkrai samung khainai, ohongkar wngwi nai bubagrano ageo bo ani chairman swksa phano dam kwrwi hwnwi chirikhokha, phiya aboni khuktwi monogwi lai rwkha. Phiya tamni abo khe khuktwi monogwi chwng tongkha khe thansa, thansa o chwng kebono hamya hwnani ya, tini bo hamya hwnani ya. Phiya tini o nini Jamatia ang tini bubagrani hao achukma jaga maya hwnmano wngkha khe bubagra belai no kha dukho nangjakkha, nono hamjakmani bagwi je borok hamjago abo bai hamya hwnjakha khe dukho nangjago. Aboni bagwi tini ang tini oro sana muchungo. Nwng sak sak Jamatia sentiment khibi maya phano Tripura o percentage Jamatia kwbangkuk 99% no tini bubagrani khorang thansani khorango Jamatia sentiment no khibiwi chwng joto Tiprasa hwnwi tini chwng thansa o yapri sejak. Ang aboni bai sana muchung tei khoroksa belai ni kaham kok, belai ni lucky, khoroksa 30 bagmani khoroksa MLA. Khud abo tak montri mai chai thangkha, montri mai sopot nawi media rok bai swngjakha, tamni swngjak Tipra Mothani condition tamo nai. Abo MLA khoroksa tamni sakha bo Tipra Mothani borok rokni simalwng thikana kwrwi hwnwi bo sai rwkha. Belai ohongkar. Ang tini sana muchungo. Sanani thangkha khe belai no lachio. Belai no o bo uanao. Tamoni wngkha khe bahai khe uana, bahai khe lachi wngkha khe ang kisa sinimung rwna muchungo. MLA wngkha khe khub ani nokni tabuk jeta 30 bagmani montri mane tribal welfare minister belai no kaham kok. Ang belai respect bo khaio, ani buphangwi nai phiya jeta politics o jeta dophani chaya samung kok samani no wngkha khe ang kebono buphang thung, buma kok thung, bwsa phang thung, ang rehai rwna muchungya, aboni bai tini ang suffering khai tongo. Bebak jaga o ang tini bugwi nani ba bukto bugwi tongo, ang abo hai reply rwna kebo kiriya. Ang tamoni bagwi sanani muchung kha khe Tipra Motha le sabo ba? Simalwng jaga si a borok thikana kwrwi, mane ang tini ani bumani bwta, abo tak minister, tribal welfare minister Rampada Jamatia.